Yuithor rākāda khalei kachivali, bringing change into your life, nawui mirinli khangachei khuikharā kaji maramli hunna kaphei khamai chi sangda makhuimara, hunna khamang nawui mirinli khangachei khuikharā kaji maramli hunna kaphei khamsā. Mikumo ithumwui vang sakmeikap kaji akha kaji hiya khangachei khuikharā kaji hina da. Aja choir master ngacheihaora kajiwui kasak, kachungkha emotionally kasak, ningli kasak. Kathar rāzanghai katharpana hi sāvākida khalei kasak phaningva. Kachamana sāsā chang sānila kaji kasak phaningva. Hi khangachei, leadership khangacheinapai, ithumwui system khangacheinapai, ithumwui zatkhanā khangacheinapai, worship style khangacheinapai. Khangachei kaho hi saklāka kahānga ithum mikumo mirin. Kachi kahāng eina mikumo hi khangachei kahova maningchāngmana kaji maning. Khangachei kaho hi ningchāngser, nala khangachei kaho ningchāng, ila khangachei kaho, iwui mirinli khangachei kaho kaji leiphalunga. Rāphalungra. Chi marākha chili growth maleimana. Khangachei kaho maleila, iwui mirinli rarkasang maleimana, iwui mirinli mathākasang, phākasang chi maleimana. Chivang eina church manglā rinlapai, phasā rinlapai, shimkhur manglā rinlapai, phasā rinlapai, individual nawui person manglā rinlapai, phasā rinlapai, khangachei khuirā khangasak kaji hiva ithum kachungkhana welcome sāphalung kaji akhana. Kuisam sāngsuilāk kahaiya shanao akhali, na chiva boycott sālu da kahāng eina tharan, awui vang saklāk. Mayā sālapai kha atam zang khangachei khuikharā. Atam tarākha zang. Chāmmangda kharing kharak nishāli atam sāngna lupkahai mi akha chili, na nishā chi tokhaolu da kahāng atam tharan, tangda matokna. Atam tarākha zangda khangachei chi khuirāi. Ya. Mi kachichāwui mirinli nana phaninglaga, mi akhawui mirinli nana phaning, nana machukda, iwui mirinli khangachei, hipa hi khangachei tarāra sāi. Nana thei, hipa khangachei rāna nina thei. Ya. Chieina nana thāda phaninglaga, as i hili, hiwui area hili i khangachei khuirā darkar sāi chang kaji hi, nana theihaoda chi ngacheikhavai kasā kaji hi, na khalattawui decision darkar sāi. Luke chapter 19 wui verse 1 to 10 li ithumna kapā atam tharanli, mi akhawui maram kapā samphang. Laga mipā hina, awui kachangva mirinli ringshonlaga, ana, i hi khangachei tarāra sāphunghaira da phaningkakhuiya mi akhawui khararchan ithumna kapā samphang. Luke chapter 19, verse 1 eina haophoklaga 10 rāshungda kapā atam tharanli, Jishuna Jericholi azangda teinung chili atakān tharan, teinung chili Zacchaeus kaho mi akha leisai. A khajana khaloka akhavana, kala shānglāka. Ana Jishu chi kachipākhala da theikhavai ngarāna. Kha a akho kashi mi sāhaoda yarui lungli a maninglala Jishuli matheirarthuwa. Chieina Jishuna rāki kaji shongfali rida ana ngasāmvai, kala ali yangkhuipai khavai sycamore rong akhali vākai. Jishuna apam chili rākashung eina yangkāda hāng, Zacchaeus, thākha tunglu, aja nawui shimli ngasāmkhuiphungra. Chieina ana thākha tunglaga Jishuli mathān samphangkhui. Mi saikorana chi kathei tharan athumna, ana morei kaphunga mi akhawui shimli azangra jihaira da kapum kaseoda matuiser. Zacchaeusna nganinglāda Proholi hānga, nganāmilu Ojā. Iwui khalalei lan ngakaipak tangkachāngabingli mira, kala ina kachikathā mi akhali katei zāhaisākha akhum mati mataida ali hanmira. Chieina Jishuna ali hānga, mipā hila Abrahamwui ara azā sāhaoda aja shimkhur hili huikhami rāshunghaira. Kaja miwui naomayarana shimānkahaibingli phākhuikhavai, huimikhavai tharan. Khararchan hi shāchingkahaina, chamkotkahai khararchanna. Ina khararchan chili tarākha join masāmara. Kha khararchan chiwui eina ithumna tamkhui kapai, shikhui kapai jiakha, khikhala jiakha, Zacchaeusna atam kasāngkha tax collector sālaga, kashānga mirinli okathui, mi katongana, oh, kachin kakā mi akhana. Atam chitharan Jishu atamli collectors bingli, tax collect kasābingli khi ot sākhala jiakha, they are commonly regarded as sinners. Morei kaphunga da regard sāsai chimo athumli, tax collectors bingli. Ya? Khiwuivang khala jiakha athumwui tolop hoda mangavāmana. Ana Rome awui mibingwui eina pheisā ngashaikhuira, awui mibingwui eina ana pheisā ngashaikhuira, laga Rome sorkarli pheisā chi tax chi khuivā. Khipāna masāngaimana. Traitors da hosai athumli. Traitors da hosai. Ina, ishi church wui eina pheisā ngashaikhuilaga, Meiteinaobingli vākhami thāna. Ya? Iwui eina pheisā, iwui miyurbingwui eina pheisā ngashaikhuilaga Rome sorkarli vāmi. Laga chi ngashai chi mayā sālaga, ina chiwui eina tongkhuida lizālaga, tongkakhui china iwui tolop sālaga thuisai. Atam chitharan tax collectors ni. Chiwuivang eina athumbing hiya, athumbingli traitors da hoi, kala athumbingli morei kaphunga, sinners da hosai. Mi kachungkhana athumbingli yangkharinga maningchāng. Athumbing hi dishonest masā, ning makathara mibingna da theisai. Atam kasāngkha Zacchaeus na tax collector sālaga naoda, awui mibingna ali ningkachailāka, awui miyurbingna ali ningkachai, ningkachai kathāna Jericho phākho yākha, awui miyurbing eina Zacchaeus alung, ani, Zacchaeus eina awui miyurbingwui alungli nganingda khalei phākho hi, Jericho phākho yākha chuiya. Khiwuivang khala jiakha mangasungkhui, maningkachāng, chiyākha mayangkhangai mibingna mayangkhangaiya mi rao akha, tax collector akha sāi. Kha hili khamathā akha Zacchaeus wui eina ithumna kapā, awui khararchanli pālaga ithumna theiya atam tharanli, ana rimeikapta awui mirinli, he must have realized that his life needed to change. Matthew Henry na, a hi phaningkhuihaowa dei. Awui mirinli khangachei darkar sālāk haira kaji ana phaningkhuihaowa dei. Chieina ana awui mirinli khangachei darkar sāhaira chiwuivang eina khi sādo, he was determined to see Jesus. Jishu Khristali ana theingailāk haowa. He longs to see Jesus. Jishu Khristali ana theingai chi papamhai. Khrista rārada lei kaji shong ana phāvālaga, awui mirinli khangachei kaho chi darkar sāhaowa jihaoda, Jishuli theikhavai hotnāhaowa. First, ana khi sādo, ana awui mirinli khangachei khuirākhavai thingrongli yākahai. Atam chitharanli tax collector kashānga mi akhana skirt sanglaga thingrong kakā kaji hi khayā khamala otna. Hi naoshinao, angangnao kasā otna. Aruihon atamli kashānga mi akhana coat suit sanglaga thingrong kasā hi khangarong otna. Chapchai. Atam chitharan context la issue. Athum Jews bingna skirt kasang kaji hi skirt makhāngpaimana. Yarnao akhana, mayarnao akhana skirt kasang hi makhāngpaimana. Khāngngai hi khayā khangalang. Skirt sanglaga mayongpaimana, khayā khangalang. Skirt sanglaga thingrong makāpaimana, khayā khangalangna da leisai. Kha chiyākha kashānga a china awui khayā khamala katonga malaihailakha, Jishuli theikhangai vang ana thingrongli yākahai. Humble step da hānglo. Humble sālāk kahaiya, nemlāk eina khuilaga, ya, i sāphungra, iwui khangachei, iwui mirinli khangachei darkar sāhaira da humble step khuiya. Number two, Zacchaeus na awui mirinli khangachei khuirāngai kahaida, awui khalalei chi kachaonaobingli mihaoga da voluntarily ana vaoshok. Ali khipāna mihaoda mahāngnāmara, rāda paina. Khipāna mihaoda khalalei mihaoda mahāngnā. Ana kachaonaobingli mihaoga, kala ina kachikathāli katei zāhaisākha, akhum mati mataida athumli ina ngarumsangmihaoga, kha i khangachei ningchāng. Ya? Khangachei kaji hiva hili, hi atam tharanli, khangachei kharā kaji hiya, pastor na ngacheihaolu da hāngmana, khangachei china maningna. Nashāva nashāla na ngacheihaolu, nana ringda khalei mirin mamashungmana da hāngshon kajimang, khangachei china maningna. Kha na khalattana, nali mina mahāngnāmana, na khalattana nawui mirinli, oh, iwui mirin hi chamnairasai, tharkhamei mirinli kharing darkar sāhaira. As i chi sāshon, i ngacheipairasai da realize sālaga phaningkakhui kaji hili khalei mi chimo shingra. Kala ina kachaonaobingli iwui khalei mihaora, kala ina katei zā, kachikathāli katei zāhaiakha akhum mati mataida ina hanmihaowa kaji hiva, it is a sign of seeking forgiveness from the community. Yarui ashangwui eina, ya, i yonhaira ko kajiwui, ili pheomilu kajiwui azak amahā akhana kathā sā. Old Testament wui ainli zatnā kasā chi khikhala jiakha, kachikathāna kachikathā mi akhali katei zāhaiakha akhum mati mataida hanmiphungra. Chi masāranglakha eina nawui khayon chi na ning mangateirangai, nawui wuklung mangachei, khangachei makharā. Kathema scholars bingna kahāng, Old Testament wui ain katei zākahaiwui vang akhum mati runkakā kaji hiya sakmeikap kaji akha ngasāsai. Yonhaisālala, kachikathāli katei zāhaisālala, akhum mati runkāhaowa kaji khararchan tarākha masamphang Bible. Kha mipa Zacchaeus na Old Testament li a law ainli nganingtithaira sā, ainli kapihai sāpa chi ana, i sāra, iwui mirin ngacheingaida iwui ain Old Testament li kapihai. Ithumna sāran ain chi ina phungran chi phunghaowa. I yonhaira kaji sign chi leihaowa. Ana awui khalei lan kachāmabingli yaora, kala ana katei zāhai mibingli akhum mati sāda ana hanmihaora kaji ana decision khuiya. Ali khipāna force sālo, khipākhana force sālo. Arui ngathor rānada leithum katongali, nali, nawui mirinli ngacheikhavai maram maleito, na ngahānsei chi, hi sāsālo. Nawui mirinli na phaninglaga, oh, iwui mirinli, iwui mirin, iwui kharing kharakli, iwui asak avāli, iwui acham aramli, iwui tui matuili, iwui ning khanili i ngacheikhavai khi leito. Laga chi nali ngacheilo, atam kayākha zangrali, mangacheipaira. Nawui makashungki mibingna matheimana, nana kathei, nana phaninglaga, iyo, mayang chipa changchang i ngacheingaio, kachi leikhala jiakha, achikum 2024 hi ngacheihaolu. Achikum ngacheikhuikhavai khangachā ithum kachungkhali mishon mithaiya. Pastor na kahāng vang maningmana, kha na khalattana phaningkhuilaga khangachei. Ithum kachungkhana haklāk eina phaning, chuilāk eina machuk, kha mahaophokngaimana. Iwui khangacheiwui step chi makhuingaimana. Mikumo mirinli khangachei hiya leiphalungra. Sakmeikap kaji chi teolāk kahai apong eina khuilu. Ko, aja nana phaninglaga, ashiwui vang zam khamang, zamkhor khamang hi saknā haiakha, hi ili horhaolu kaji hi ma, saknāsei, chi sālapai. Kha teolāk kahai step akha khuilaga, nali Zacchaeus na awui first step chi khikhala jiakha, tonlāk kahaiya thingrongli yākha. Kashāng mayarna skirt sangla thingrongli yākha. Atam chitharanwui custom li mazatkhana, coat suit sangla thingrongli yākha sākha. Masākharā pot sāi, khiwuivang do, awui mirinli khangachei khuikhavai. David Falcon, "Don't be afraid to be a beginner. That is the number one reason people never change." Ithum kachungkhana beginner mangasāngai vang eina mirin mangacheithuwa. Ngacheikhavai maram lei, chithei theilaga beginner national thāda, ya, ngacheikhuiki kachi ning hi humble masākhui kathei vang eina, i khiran sālaga, i ung iran pastor sālaga, ina chi kachei, ya, i hāngki chi, chithāda. Ina deacon iran sālaga, avā iran sālaga, ya, iran sālaga, i khiran hi, as, ina ngachei. Kha mibingna ithum ringda kaphaning thāda, ithum ringda. We don't want to be a beginner. Beginner masāngai vang eina, we never change. Chiwui vang humble sālaga step akha chi khuilu. Thingrong yāklu, yāklu ma. Ning kateiklu, kateiklu ma. Sorry, kahāng step chi haokaphok. Step akhamangna kakhui kaji chi. Kaya sālāka. Nana nawui naoli cycle tamngasaklaga konglui haoakha, konglui haiakha, nana nawui naoli mashao. Nganingkāngasaklaga, zatngasaklaga step akha khuiphok, cycle chi step akha thaophok haira kaji atam tharan. China. Inaoli ina cycle tamngasakhai maram chi china. Tangkam, Jishu Khristana nana nawui khayon chili, nawui mirinli khangachei khuirākhavai step kakhui chili, Jishuna kongluira kaji thei, kala rough sālāk kahaiya shongfali na accident na step in sāra kaji thei, Nana step khuida khalei tough sāra, chotra kaji thei, kha thāla ngashaira kaji thei, kha thāla Jishuna, nana step akha khuida atam tharanli Jishuna nali yanglaga ningyānglāka, phālāka. Kala nawui future chi, aja nana step akha khuiwui vang eina, nawui rārāda khalei future chi mataikasang Jishuna theimana, phāsā. Sakmeikap kaji steps chi khuida leilaga, Jishuna yanglaga kongkhalui ngavāra kaji thei, chotra kaji thei, Jishuna nali chi sāngasakngai. Nana kongkhalui atam tharan kupsao khangahak atam rāra kaji thei, nawui naona cycle chi thaola kongkhalui atam tharan kupsao khangahak china thei, lumashannai matamluilong chimna, tamkhuilāka kaji encourage kasā thāda Jishu Khristana ithumwui mirinwui eina ithumna, ya, i ngacheihaoka, ithum mirinli khangachei khuirākhavai, hotkhanā hili, kupsao khangahak sālapai, kongkhalui sālapai, maikashi samphang sālapai, maikashi samphang sālapai, kha Varena chi sāngasakngailāka. Ajakumva, i seihā pangmeida kasā mi akha sāhaowa. Ajakumva, kateokha miwui vang phaningmi kathei mi akha sāhaowa. Ajakumva ninghak khameiya mirinli ringngai. Ajakumva, wuk khanang shon machilui, kha ninghak mirinli, ninghak tokthui, ringphāmei tokthui. Ajakumva iwui nisha chi tokshon machilui. Ajakumva thāda tui makhit papalaga thāda tuipai tuishuili mamatuizatlui. Ajakumva i ning tharda, ning mamakhaolui. Mayuishilui. Kachiwui ningli phaninglaga nana step chi khuiva jiakha, Varena chi sāngasakngai. Humble step khuingasakngai. Change is painful. Khangachei kaho kaji hiya chotlāka, ngashailāka. Kha thālala change sāhai atam tharanli, nawui mirinli phākhameiya future akha theivāhaowa. Nawui mirinli ngacheingailāka, kha saknai kajipa chi ngacheipai kho chila. Asipa ngacheingai kho, kha saknai, i try kashi sāhaira, masāpaimana, ngacheipai kho, ngairo, ngacheipai kho. Iwui church wui system li pa. Ara atam athishurda, pulpit kahak khi mashinluisai. Lectern mang shinhaolaga, deacon bingla hili pamluisai, ali azingli pamsāhaosa. Kachi stage akha rālui. Chi khangachei khuirā church khanao chungkhana, chi kathāda sāpaila, deacon atungli, pastor atungli pamphungra kachiwui system mangacheipa. Khon zāro ko. Tishar mashi centenary yo ai. Tong clear sālaga lectern akha mang thar sāri ai. Church khalei rihā, stage ko sālaga deacon bingna ma, azingli pamsāra, pastor kumda atam tharan, special program kathā atam tharan, yaruibingna akhang manglei rora, pastor bingna deacon bingli. Kachikathā speaker na projector li screen li kaplaga live preaching sāda tamkasā atam tharanli, hili kapam mi mathei, hili kapam mi mathei, machingsāpra. Katongana theipai pai da. Hi clear sāsāra stage azingshong, yarui azingshong pamthuihai chu. Church li hierarchy khailaga, chuikhamei thākha pastor chapki rang changkara, puikara, rangkara da, masāluimana. Ngaraichāda kapangwui system khuirākhavai hotkhanā hili khararnao chungana, hiya deacon wui sitna, hiya pastor wui sitna, kathāda mangateimara kaji chi system. Mangacheipai, khangachei kasak hi. Tara, khalei khalei khalei, aja church li. Ena khanuithot ithum, khanuithotbingna unglaga pastor ungsā church kachungkhali clash sālu. Khararnaobingna change makhuirāngai. Khanuithotbingna se, atam aja change khuirāsa kaji hāng. Chi kahāng eina arui khutak khutakli ngacheisa chi pamina. Kha change kaji hiva rāphungrama. Laga change kaji hiva atam athishurda khuirā tharanli, it has to take a humble step. Arui ngalāngda boom, nang mangacheipai. Ngairon, ngai step khuilaga ngacheira. Ngairon. Khararnaobingli convince sā. Shi maram chi shimānlo, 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 ngacheisa. Ithāsa, phaptāmilaga, oh, da khamayā mangāda ngachei. It takes time. Atam khui, khangachei, atam khui. Chiwuivangna. Teolāk kahai step khuilaga ngacheiphok. Aja pulpit ngalāngda khararnao chi mamyāmara. Kha, ngaironda khiwui mong eina step sāmana, khuimana, system ngacheipai, ram. System lapai, mirin lapai, shimkhurwui kharing kharak lapai, khangachei khuirā, kaji possible sākho. Ngacheipai kho, shira. Ngacheipai kho. Mangacheipai. Nashi kitchen li, nashi common room li, nashina setting sāhaida kaji. Thāda, zingkum maga chi kaphā eina shimlaga thāda, sofa set kahai, bed kahai chi thāda, chithā shokla mirin hi chamlāk, tamlāk. Marakhaliva, pura khuishokhailaga kacheida bed chi arrange sāphā atam chang horkhamei, ningshokkhamei rāko. Tākam. Tākam. Mirin hili teolāk kahai step khuilaga move sākahai atam chang, yo, aja shim hi mashākhamei thāiwei. Khiwuivang lo ai, table hili achāwui eina sāli va khangazan hai, rākhangvā hai. Kanana mashina, shichinna mashina, thāda, khanukli haihaosada khanuk shokshok. Mashānhaira shim hi. Thāda khuikā. Kapamna eina mathei. Iwui hi pamna eina, kazip kahai mathei. Kathangda clear sāi. Khipā shokhaosi, tangkha sāna machina, pai. Ithum kachungkhana mahorhai. Shikachinla, mashikachinla, katonga pailāk sāda shim kazip eina pam. Horkapai bing hormamān. Nothākapai bing nothāmamān. Mirin change khuikharā chi. Ning ringphāna da, ning ringphāna da. Chi nawui shim chimang eina hāngmaning, shimwui thongthang chi clear sālu chimang hāngmaning. Nawui mirinli nana pailāk sākahai, nawui old life, nawui old lifestyle, nawui patterns, nana ringda khalei mirinli, nana kachama mirin chili thāda ringshon lei jiakha, chila horkapai leikha horlusei, nothālusei. Clean up kasā, clear kasālusei. Laga ngachonmei mirin chili ringngasakngai. Teomeida ngachonmei, oh, ngavengmei, ringphāmei. Chikathā mirin kharing chi kaji ning ringphā, ringphālāk. Mashākhamei future chi ithumli theirāngasaka. Nana Jishu Khristali nawui mirin mithang, ina 2000 li Jishu Khristali mirin mithang, iwui siblings bingli ina ungkha atam changli, iwui siblings naongarābingli leishimeikharā, iwui ngasotnaobingli leishimeiya. Kazingram ya, thāda kazingramla machu mathāmei haida. The grass looks greener. Khaobing chila thāda mathāmeikharā mathāmei haida. Grass china ngacheihai maningla, iwui chinaongarāna ngacheihai pa maningla, kha iwui mirinna ngacheihaoda ina yangkazip katonga chi, iwui mirin khangacheirāhaoda ina yangkazip katonga chi mathāmeihaowa, phāmeihaowa, perspective ngateida yanghaowa. Okathuina ngacheihai pa maningla, kha nana khangachei kajiya, okathui katonga khangacheihai chi khuishira. Nawui wuklung chi ngacheida hon, mibinglila nana kathei mibinglila mathāmeihai thai. Nawui shimkhurlila mathāmeihai thai. Chithāda hāngkasāna ma. Chiko shingra, ngacheikhuikhavai atam ithumli Varena miya aring thot chang. Ngacheikhuikhavai maram maleilo. Nana kathei Zacchaeusna, iwuili ngacheikhuikhavai maram leilāk haira. Chi sālāklo i ngacheihaowa. Verse 9 li, chieina Jishuna ali hānga, mipā hila Abrahamwui ara chang sāhaoda aja shimkhur hi huikhami rāshok. Salvation has come to this family. Ana khangachei, ningkachāng, ningchāng kahao kahai chiwui vang eina, awui mirinli khangachei rāshok haowa. Nawui mirinli nana ngacheira da decision khuihaiakha, ngacheipai haowa, ngachei haowa. Aring thot rākāda katongali hāngngai chi. Mirin hiya, ngacheihaolu, chimang ngachei maning. Thaosei, horhaosei, horhao ni thao maning. Mirin hiya, hānglala nana mangacheimara jiakha mangacheilāk. Kha khipākha manglala, i ngacheihaowa, i ngacheihaowa. Voluntarily, achikumva. Nawui mirinli yangzanglaga ngacheikapai lei, kha clear up sākapai, kha clean up sākapai lei, no? Chi clean up sāsālu achikum. Laga teokha tharkhamei, ngavengkhamei, ngachokhamei, tharkhamei, mirin chi ringsersa.